Bien-aimés en Christ, bon réveil matinal à tous. Vous êtes nombreux à prendre part aux séances de prière de votre chaîne YouTube. C'est une très bonne chose à faire car la foi est capitale pour votre élévation spirituelle, tant pour vos familles que pour vous-même. Ce matin, nous allons prier le Seigneur Jésus de bénir votre journée qui commence, de débloquer tout ce qui est bloqué, de vous donner des ouvertures pour tout ce que vous allez faire et d'éloigner de vous toute tentation du diable. Aussi, nous allons écouter quelques psaumes pour clôturer notre prière de ce matin. Pour tous ceux qui ont des problèmes pour la récitation de la prière, veillez écouter plusieurs fois pour mieux la réciter. Cela pourra vous aider. Nous allons donc commencer à présent. Seigneur Dieu, merci de m'avoir accordé un nouveau jour. Je me lève devant ta face, ô Roi des rois, Dieu de bonté. Je remets entre tes mains aimantes cette journée qui commence. Éclaire mon esprit de ta sagesse, ouvre mes yeux à tes merveilles. Remplis mon cœur de ta paix, donne-moi de marcher dans ta joie. Bénis mes paroles, mes actes et mes rencontres. Guide mes pas, ouvre les portes où tu veux m'envoyer. Donne-moi la force de faire ta volonté en toutes choses. Protège-moi de tout mal, éloigne de moi l'ennemi du bien. Montre-moi comment servir le prochain sur mon chemin. Rends-moi attentif aux opportunités que tu me donneras. Fais de moi un instrument de ton amour pour les âmes. Accorde-moi ta sagesse pour chaque décision à prendre. Conduis mes affaires à bonne fin selon tes desseins. Gloire à toi, Seigneur, qui me bénis chaque nouveau jour. Je marche, ô Dieu de vie, selon ta volonté heureuse. Je t'offre ma gratitude pour la vie, pour les opportunités qui se présentent, et je te demande humblement de guider mes pas tout au long de cette journée. Que la lumière de ton amour inonde mon cœur, et que chaque pensée, chaque parole, chaque action soit empreinte de bonté, de compassion et de compréhension. Accorde-moi la sagesse de voir les défis comme des occasions de grandir. Que tes anges veillent sur moi, m'entourant de leur protection, repoussant les énergies négatives et ouvrant la voie à la positivité. Permets-moi d'être un instrument de paix, de joie et d'amour, partageant ta lumière avec tous ceux que je rencontre sur mon chemin. Que ma journée soit bénie de manière abondante, que les portes s'ouvrent devant moi, révélant des opportunités insoupçonnées. Inspire-moi à être créatif, productif et aligné avec ma mission, afin que je puisse contribuer au bien-être du monde qui m'entoure. Accorde-moi la patience face aux défis, la force dans l'adversité et la foi inébranlable en ta guidance divine. Que chaque expérience, qu'elle soit douce ou difficile, soit une leçon qui mène à une croissance spirituelle profonde. Je remets ma journée entre tes mains, ô Créateur. Avec confiance et dévotion, je m'abandonne à ta volonté. Bénis-moi, bénis ceux que j'aime, et bénis tous tes enfants sur cette terre. Que chaque instant soit imprégné de la conscience de ta présence. Que ton amour guide mes pensées vers la vérité, et que ma journée soit une offrande de service, une danse sacrée. Je te prie de m'accorder la clarté d'esprit pour prendre des décisions justes, la force intérieure nécessaire pour surmonter les épreuves, et la bienveillance envers moi-même et envers autrui, afin que chaque interaction soit teintée de douceur et d'amour, que la paix règne dans mon cœur, même au milieu de l'agitation, et que ma foi en ta providence reste inébranlable. Accorde-moi la grâce de reconnaître les moments de joie et d'apprécier la beauté simple qui se présente à moi. Que ma quête de connaissance soit éclairée par ta sagesse et que chaque pas me rapproche davantage de ma destinée. Que ta lumière dissipe toute obscurité, toute incertitude, et que je puisse avancer avec confiance sur le chemin que tu as tracé. Je te confie mes rêves, mes aspirations, mes préoccupations, et je sais que, même dans l'inconnu, tu es là, ô source de toute création. Que chaque minute soit empreinte de gratitude pour la vie et que je puisse être un canal de bénédiction pour ceux que je rencontre. Seigneur, je t'implore de bénir cette journée et de la guider, que chaque instant soit un rappel de ton amour infini.
que je sois un instrument de paix, d'harmonie et de lumière, afin que ta grâce se répande à travers moi, éclairant le monde de ta splendeur. Seigneur compatissant, dans la quiétude de ce matin naissant, je me connecte à la profondeur de mon être, à la lumière de ton amour grandissant. Permets que mes actions reflètent ta bonté et ta compassion, que mon parcours soit une ode à la vie, à la vérité et à la rédemption. Que ta main guide mes projets, qu'ils soient alignés à ta volonté, et que mes efforts contribuent à semer des graines de bienveillance dans le monde entier. Que mes paroles soient source d'inspiration, de réconfort et de vérité, que chacune porte la douceur de l'espoir et la puissance de la félicité. Accorde-moi la grâce d'accepter les leçons qui se présentent, de grandir à travers les épreuves et d'évoluer dans l'éclat de ta présence. Que ma foi en toi demeure inébranlable, même face à l'obscurité, et que ton amour soit mon refuge, ma force, ma clarté. Dans les moments de doute, éclaire mon esprit de la flamme de la confiance, que je me souvienne toujours de ta constance, de ta fidélité immense. Bénis mes proches, mes amis et tous ceux qui croiseront ma route, que chacun puisse ressentir ton amour, cette force douce qui nous déroute. Je te remets cette journée avec ses défis et ses éclats de joie, que chaque instant soit une prière silencieuse, une ode à ta gloire, que mon existence devienne un hymne à la beauté de la création, et que chaque battement de mon cœur résonne en harmonie avec ta perfection. Seigneur, à mesure que les heures de cette journée s'égrènent, je me tiens devant toi, humble et reconnaissant, dans la prière qui s'élève. Permets que ton amour coule à travers chaque fibre de mon être, que je devienne un canal pur, un instrument de paix à chaque fenêtre. Que ta clarté dissipe les ombres qui pourraient assombrir ma route, que la sagesse de ton esprit guide mes choix, sans aucun doute. Que ma vie soit un témoignage vibrant de ta grâce infinie, et que chaque défi soit une occasion de grandir, de te rendre hommage. Dans les moments de solitude, que je ressente ta présence chaleureuse, que ton réconfort m'entoure, que ta lumière délivre chaque angoisse. Accorde-moi la force de pardonner, comme tu pardonnes sans fin, et que l'amour que tu répands en moi se diffuse, sans frein. Que ma journée soit tissée de rencontres riches de sens, que chaque personne croisant mon chemin puisse sentir ta présence. Inspire-moi à être généreux, à partager avec abondance, afin que chaque geste d'amour devienne une semence. Que cette nuit, en silence, mes pensées se tournent vers toi, que ma gratitude s'élève comme l'encens, parfumant ma foi. Merci pour ce jour, pour les leçons, les sourires, les épreuves, pour ta constance qui me guide, ta paix qui m'abreuve. Permets que ma nuit ait été réparatrice, pleine de rêves inspirants, et que chaque matin soit une bénédiction, un nouveau commencement. Que ta lumière éclaire mes pensées, mes projets, mes espoirs, que ma journée soit un tableau vivant de ton amour, une toile d'effort. Accorde-moi la sérénité pour accepter ce que je ne peux changer, la force pour changer ce que je peux, et la sagesse pour les distinguer. Que ma quête de connaissance soit une source inépuisable, que mes actions soient ancrées dans l'intégrité, le respect, l'irréprochable. Que chaque défi soit une opportunité de croissance, de dépassement, et que je puisse briller, telle une étoile, dans le firmament. Que ton amour, ô Seigneur, soit le phare qui guide mes pas, que je marche dans la confiance, dans l'assurance de ta grâce là-bas. Que mes paroles soient empreintes de gentillesse et de vérité, que chaque échange répande la paix, révélant ta beauté. Dans la quiétude du soir, je rends grâce pour cette journée passée, pour les leçons apprises, les sourires partagés, les liens tissés. Que mes rêves soient doux, imprégnés de ta douce présence, et que demain soit une nouvelle aventure, une divine renaissance. Je te remercie pour le don précieux de la vie, et je t'invoque humblement pour demander tes bénédictions et ta guidance. Que ta lumière éclaire ma journée, dissipant toute obscurité, que tes anges veillent sur moi,
me protégeant de tout mal. Accorde-moi la sagesse de prendre des décisions justes, la force d'affronter les défis et la grâce de partager ton amour. Bénis mes proches, Seigneur, avec la santé, le bonheur et la paix. Que ton amour enveloppe chaque membre de ma famille. Inspire-moi à être une source de bonté et de compassion, un reflet de ton amour infini dans ce monde souvent tourmenté. Ouvre les portes de l'opportunité et guide mes pas. Que chaque rencontre soit un échange empreint de respect et de grâce. Permets-moi de voir les bénédictions dans chaque instant et d'être reconnaissant pour les dons simples de la vie. Seigneur, accorde-moi la clarté mentale pour comprendre ta volonté, la patience pour accepter ce qui ne peut être changé et la détermination de poursuivre ma mission avec foi. Que chaque journée soit une expression de ma gratitude envers toi. Je te confie ma vie, mes rêves, mes aspirations. Que tout ce que je fais soit aligné avec ta divine création. Merci Seigneur, pour ce nouveau jour qui commence. Que ta grâce m'accompagne à chaque étape de ma existence. Seigneur miséricordieux, dans la quiétude de ce matin, je me confie à toi, source de vie, de paix et de bienveillance. Permets que cette journée soit tissée de moments de grâce, que chaque défi soit une opportunité de grandir dans ton amour, que tes bénédictions descendent comme la rosée du matin, répandant une douce énergie qui enveloppe chaque être, que ton amour remplisse mon cœur d'une joie profonde, et que ta paix soit un baume apaisant pour mon âme. Accorde-moi la force d'aimer inconditionnellement, de pardonner généreusement, de servir humblement, que mon existence soit une louange à ta grandeur, un hymne de reconnaissance pour tes innombrables faveurs, que ma journée soit marquée par la clarté de ta sagesse, guidant mes pas dans la justesse et la gentillesse, que mes paroles soient empreintes de douceur et de vérité, portant la lumière de l'espoir là où règne l'obscurité. Seigneur, je te remercie pour le don du présent, pour la chance de vivre, d'apprendre et de grandir incessamment. Que ma vie soit une offrande, un témoignage de foi, et que chaque jour soit un voyage vers toi, ô Roi des rois. Dans la quiétude du soir, je te confie mes rêves, que tes anges veillent sur mon sommeil, doux et réparateur. Je place ma confiance en toi, Seigneur, dans la certitude que ton amour continuera de m'entourer, source infinie de béatitude. Je m'incline devant toi, ô source sacrée, que chaque rayon du soleil naissant soit le témoin de tes dons bienveillants. Seigneur des cieux, guide de mes jours, je t'implore pour des bénédictions d'amour. Que la rosée matinale, douce et légère, soit la promesse de ton soutien sincère. Que chaque souffle, que chaque battement soient des hymnes à ta grâce éternellement. Que mes pas dans la lumière de ce jour soient guidés par l'éclat de ton amour. Dans la quiétude de ce matin naissant, je te confie mes rêves, mes espoirs ardents. Que cette journée soit un poème d'amour, écrit avec les plumes de ta tendre faveur. Je tends mes bras vers l'infini, émerveillé. Que chaque lueur du matin soit une caresse, un doux baiser de ta divine allégresse. Seigneur, que chaque aube soit une renaissance, une symphonie d'espoir, une danse d'abondance. Que le chant des oiseaux célèbre ta création, que chaque note résonne comme une bénédiction. Que le soleil qui s'élève soit un messager de lumière, éclairant mon chemin, dissipant toute poussière. Que chaque rayon soit une étreinte, une tendresse, réveillant mon cœur à la magie de ta présence. Dans le silence du matin, j'élève ma voix, prière muette, écho de ma foi qui se déploie. Que chaque parole résonne comme une mélodie, un hymne d'amour, une offrande à l'infini. Que cette journée soit un poème tissé de toi, un tableau vivant, une œuvre d'art qui éclaire ma foi. Seigneur, je te confie mon jour qui commence, sous le doux éclat de ta grâce immense. Seigneur, je te demande de guider chacun de mes pas aujourd'hui. Permets-moi de voir les opportunités qui se présentent à moi et d'être attentif à tes signes et à ta voix.
Accorde-moi la sagesse pour prendre les bonnes décisions et la force pour surmonter les défis qui peuvent se présenter. Je te demande de bénir mon travail, mes projets et mes interactions avec les autres. Que mes actions soient empreintes de bonté, de compassion et de générosité. Que tout ce que je fais contribue à ton plan et apporte du bien à ceux qui m'entourent. Père céleste, je te prie de bénir mes relations. Accorde-moi la grâce de pardonner, d'aimer et d'apporter de la joie à ceux que je rencontre. Que mes paroles et mes actions reflètent ton amour inconditionnel, afin que je puisse être un instrument de paix et de réconfort pour les autres. Je te demande également de bénir ma santé, tant physique que mentale. Accorde-moi la vitalité et l'énergie dont j'ai besoin pour accomplir mes tâches et pour faire face aux exigences de la journée. Guéris les blessures de mon cœur et donne-moi la tranquillité d'esprit pour affronter les défis émotionnels. Seigneur, je te prie pour la protection divine tout au long de ma journée. Entoure-moi de ta lumière et de ton bouclier, afin que je sois préservé des influences négatives et des dangers invisibles. Sois mon refuge et ma force lorsque je fais face aux épreuves. Je te remercie, ô Dieu, pour ta présence constante et pour les bénédictions que tu répands sur ma vie. Je place ma confiance en toi et je crois que tu veilles sur moi et me guideras tout au long de cette journée. Au nom de Jésus, je prie, en te demandant d'accorder tes grâces et tes ouvertures sur ma journée. Je te remercie pour le don de la vie et pour les opportunités que ce jour apporte. Je te prie, Seigneur, de bénir ma journée qui commence. Je te demande de déverser tes bénédictions sur chaque aspect de ma vie. Accorde-moi ta faveur divine, ta sagesse et ta guidance dans tout ce que j'entreprendrai aujourd'hui. Ouvre des portes d'opportunités devant moi, Seigneur. Guide mes pas vers les personnes, les situations et les circonstances qui sont en accord avec ta volonté pour ma vie. Permets-moi de saisir les occasions qui se présentent à moi et de les utiliser pour ta gloire. Je te remets tous mes projets, mes responsabilités et mes défis de cette journée. Je reconnais que sans toi, je ne peux rien accomplir. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 64. Entends, ô Dieu, ma voix dans ma plainte. Protège ma vie contre l'ennemi redoutable. Cache-moi contre le complot des méchants, contre l'assemblée des fauteurs d'iniquité.
qui aiguisent leur langue comme une épée, qui lancent des paroles amères comme des flèches, pour tirer en secret sur l'homme intègre. Soudain, ils tirent sur lui, sans craindre rien. Ils se fortifient dans leurs méchantes résolutions. Ils se concertent pour tendre des pièges. Ils disent « Qui les verra ?» Ils méditent des crimes, ils dissimulent leurs pièges et disent « Qui les découvrira ?» Ils méditent des méchancetés. Nous avons accompli un plan parfaitement établi. L'intérieur de l'homme et son cœur sont impénétrables. Mais Dieu lance contre eux une flèche. Soudain, ils sont blessés. Leurs propres langues les font tomber. Tous ceux qui les voient hochent la tête. Tous les hommes sont saisis de crainte. Ils racontent l'œuvre de Dieu et considèrent attentivement ses actes. Le juste se réjouit en l'Éternel et se confie en lui. Tous ceux qui ont le cœur droit triomphent. Psaume 70. Ô Dieu, viens me délivrer. Seigneur, viens en hâte à mon secours. Que ceux qui cherchent à m'ôter la vie soient honteux et confus. Que ceux qui désirent ma ruine reculent et soient couverts de honte. Que ceux qui disent « Ah, ah !» soient dans la confusion à cause de leur joie. Mais que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu !» Pour moi, je suis malheureux et pauvre. Ô Dieu, hâte-toi de venir à moi. Tu es mon secours et mon libérateur. Ô Éternel, ne tarde pas. Psaume 109. Ô Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent la bouche méchamment et frauduleusement contre moi. Ils me parlent avec une langue menteuse. Ils m'entourent de paroles haineuses et ils me combattent sans cause. Pour mon amour, ils me sont des adversaires. Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et de la haine pour mon amour. Établis un méchant sur lui et que l'adversaire se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière soit regardée comme un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants soient orphelins et sa femme veuve, que ses enfants errent et mendient, cherchant du pain loin de leur lieu désolé, que le créancier s'empare de tout ce qu'il possède et que des étrangers pillent son travail, qu'il n'y ait personne pour lui faire du bien et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que sa postérité soit retranchée, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères soit rappelée devant l'Éternel et que le péché de sa mère ne soit pas effacé, qu'il soit toujours devant l'Éternel et qu'il retranche leur mémoire de la terre parce qu'il ne s'est pas souvenu de faire miséricorde, mais a persécuté l'homme affligé et le pauvre, et celui qui était prêt à défaillir pour le tuer. Il a aimé la malédiction, qu'elle vienne sur lui. Il n'a pas aimé la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme un vêtement, qu'elle entre au-dedans de lui comme de l'eau, et comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui soit comme un vêtement dont il se couvre, comme une ceinture dont il se sert toujours, telle soit la récompense de mes adversaires de la part de l'Éternel, de ceux qui parlent méchamment contre mon âme. Et toi, Éternel, Seigneur, agis envers moi à cause de ton nom. Car ta bonté est grande, délivre-moi. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre qui décline. Je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et ma chair a perdu sa vigueur. Je suis devenu pour eux un objet de reproche. Ils me regardent et secouent la tête. Aide-moi, Éternel, mon Dieu, sauve-moi selon ta bonté. Et ils sauront que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui as fait cela. Ils maudiront, et toi, tu béniras. Quand ils se lèveront, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires soient revêtus de honte, et qu'ils se couvrent de leur confusion comme d'un manteau. Je louerai abondamment l'Éternel de ma bouche, et je le célébrerai au milieu de la multitude. Car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le jugent. Psaume 118. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qu'Israël dise, sa miséricorde dure à toujours.
Que la maison d'Aaron dise, sa miséricorde dure à toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, sa miséricorde dure à toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que me ferait l'homme? L'Éternel est mon secours, je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles, s'éteignant comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et mon cantique, et il a été mon salut. Des cris de triomphe et de délivrance s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel, les justes y entreront. Je te loue parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu, et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu, et je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Psaume 103. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de compassion. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice, et il fait droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans fin, et il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous rend pas selon nos iniquités. Comme les cieux sont élevés au-dessus de la terre, sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Comme l'Orient est loin de l'Occident, il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme. Ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel est de toujours à toujours pour ceux qui le craignent, et sa justice pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance, qui se souviennent de ses commandements pour les faire. L'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, vous qui êtes puissants en force, et qui exécutez sa parole en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, vous ses serviteurs qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux de sa domination. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Psaume 84. Que tes demeures sont aimables, Éternel des armées. Mon âme soupire et languit après les parvis de l'Éternel. Mon cœur et ma chair poussent des cris vers le Dieu vivant. Le moineau même trouve une maison,
et l'hirondelle un nid où elle dépose ses petits. Tes autels, Éternel des armées, mon roi et mon Dieu, heureux ceux qui habitent ta maison, ils peuvent te célébrer encore. Pause. Heureux ceux qui placent en toi leur appui et qui ont dans leur cœur des chemins tout tracés. Lorsqu'ils traversent la vallée de Baca, ils la transforment en un lieu plein de sources, et la pluie la couvre aussi de bénédictions. Ils marchent avec force de victoire, ils paraissent devant Dieu à Sion. Éternel, Dieu des armées, écoute ma prière. Prête l'oreille, Dieu de Jacob. Toi qui es notre bouclier, vois, ô Dieu, et regarde la face de ton oint, car un jour dans tes parvis en vaut plus que 1000. Je préfère me tenir sur le seuil de la maison de mon Dieu plutôt que d'habiter sous les tentes de la méchanceté. Car l'Éternel Dieu est un soleil et un bouclier. L'Éternel donne la grâce et la gloire. Il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Éternel des armées, heureux l'homme qui se confie en toi. Psaume 80. Seigneur, tu as été favorable à ton pays. Tu as ramené les déportés de Jacob. Tu as pardonné l'iniquité de ton peuple. Tu as couvert tous ses péchés. Tu as retiré toute ta colère. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Rétablis-nous, Dieu de notre salut, et fais cesser ton indignation contre nous. Serais-tu toujours irrité contre nous? Prolongeras-tu ta colère de génération en génération? Ne nous rendras-tu pas à la vie, afin que ton peuple se réjouisse en toi? Seigneur, fais-nous voir ta bonté, accorde-nous ton salut. J'écouterai ce que dit Dieu, l'Éternel, car il parle de paix à son peuple et à ses fidèles, pourvu qu'ils ne retournent pas à leur folie. Certainement son salut est près de ceux qui le craignent, afin que la gloire habite dans notre pays. La bonté et la vérité se rencontrent, la justice et la paix s'embrassent. La vérité germe de la terre, et la justice regarde du haut des cieux. L'Éternel donne le bonheur, et notre terre donne son fruit. La justice marche devant lui, et il met sur son chemin ses pas. Psaume 90. Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées, avant que tu aies créé la terre et le monde, de toujours à toujours, tu es Dieu. Tu fais retourner l'homme à la poussière, tu dis « Retournez, fils d'Adam ». Car 1000 ans sont, à tes yeux, comme le jour d'hier, une heure de la nuit qui s'en va. Tu les emportes, semblables à un songe, à leur réveil, ils sont comme l'herbe qui verdit. Elle verdit le matin, elle fleurit le soir, elle se flétrit et se dessèche. Car nous sommes consumés par ta colère, par ta fureur, nous sommes terrifiés. Tu as mis devant toi nos fautes, nos secrets à la lumière de ta face. Tous nos jours passent sous ta colère, nos années s'évanouissent comme un murmure. Les jours de notre vie s'élèvent à 70 ans, pour les plus robustes à 80 ans, et l'orgueil qu'ils en tirent n'est que peine et misère, car ils passent vite et nous nous envolons. Qui connaît la force de ta colère? Et ton courroux, selon la crainte qui t'est due? Apprends-nous à bien compter nos jours, pour que notre cœur parvienne à la sagesse. Reviens, Seigneur, pourquoi tarder? Prends pitié de tes serviteurs, rassasie-nous de ton amour au matin, et nous serons dans la joie tous nos jours. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humbles, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs et ta splendeur à leurs fils. Que la grâce du Seigneur notre Dieu soit sur nous. Affermis pour nous l'ouvrage de nos mains, oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Psaume 61. Ô Dieu, écoute mes cris, sois attentif à ma prière. Du bout de la terre, je crie à toi, le cœur abattu. Conduis-moi sur le rocher que je ne puis atteindre. Car tu es pour moi un refuge, une tour forte en face de l'ennemi. Je voudrais séjourner éternellement dans ta tente, me réfugier à l'abri de tes ailes. Car toi, ô Dieu, tu exauces mes vœux, tu me donnes l'héritage de ceux qui craignent ton nom. Ajoute des jours aux jours du roi. Que ces années se prolongent de génération en génération. Qu'il demeure éternellement en présence de Dieu.
Fais que ta bonté et ta vérité veillent sur lui. Ainsi je chanterai sans cesse ton nom, en accomplissant jour après jour mes vœux. Psaume 63. Ô Dieu, tu es mon Dieu, je te cherche. Mon âme a soif de toi, mon corps soupire après toi, dans une terre aride, desséchée, sans eau. Ainsi je te contemple dans le sanctuaire, pour voir ta puissance et ta gloire. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Mes lèvres célèbrent tes louanges. Ainsi je te bénirai toute ma vie, et j'élèverai mes mains en invoquant ton nom. Mon âme sera rassasiée comme de mets gras et succulents, et ma bouche te louera avec des chants de joie. Je pense à toi pendant la nuit, je médite sur toi au milieu des veilles, car tu es mon secours, et je suis dans l'allégresse à l'ombre de tes ailes. Mon âme s'attache à toi, ta droite me soutient. Mais ceux qui en veulent à ma vie, pour les précipiter dans les profondeurs de la terre, seront livrés au glaive, ils seront la proie des chacals. Le roi cependant se réjouira en Dieu, tous ceux qui jurent par lui s'en glorifieront, car la bouche des menteurs sera fermée. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est bon de célébrer notre Dieu, car il est agréable, il est beau de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et pansent leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il les appelle toutes par leur nom. Notre Seigneur est grand, sa puissance est immense, et sa sagesse est sans mesure. L'Éternel soutient les humbles, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec reconnaissance, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait pousser l'herbe sur les montagnes, il donne leur nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Il ne prend pas plaisir à la force du cheval, il ne trouve pas de satisfaction dans les jambes de l'homme. L'Éternel trouve son plaisir en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent en sa bienveillance. Jérusalem, loue l'Éternel. Sion, chante ton Dieu. Car il affermit les barres de tes portes, il bénit tes enfants au milieu de toi. Il assure la paix à tes frontières, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre, sa parole court avec rapidité. Il donne la neige comme de la laine, il répand la gelée blanche comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux, qui peut résister devant son froid. Il envoie sa parole et il les fait fondre. Il fait souffler son vent et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, ses lois et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations. Elles ne connaissent pas ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 142. Seigneur, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me fait trébucher à terre, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé. Je me rappelle les jours anciens, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme est devant toi comme une terre assoiffée. Vite, réponds-moi, Seigneur. Mon esprit s'épuise. Ne me cache pas ta face, sinon je deviendrai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je me tourne vers toi. Délivre-moi de mes ennemis, Seigneur. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur le terrain plat. Pour l'amour de ton nom, Seigneur, fais-moi vivre selon ta justice. Fais sortir mon âme de la détresse. Dans ta bonté, supprime mes ennemis. Détruis tous ceux qui me harcèlent, car je suis ton serviteur. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi.
L'ennemi poursuit mon âme, il foule à terre ma vie, il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé au fond de moi. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Hâte-toi de me répondre, ô Éternel, car mon esprit est épuisé. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel, car je me réfugie auprès de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise dans la terre de la droiture. À cause de ton nom, ô Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, fais sortir mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis, fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, ma bienveillance et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui en qui je me confie, qui soumet les peuples sous mes pieds. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses, le Fils de l'homme pour que tu en prennes compte? L'homme est semblable à un souffle, 6 jours sont comme une ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends, touche les montagnes et qu'elles fument. Lance des éclairs et disperse mes ennemis, lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends ta main d'en haut, délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des étrangers, dont la bouche profère le mensonge, et dont la droite est une droite mensongère. Je te chanterai un cantique nouveau, ô Dieu. Je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Je te chanterai des louanges avec la harpe, toi qui donnes la victoire au roi et qui délivre David, ton serviteur, de l'épée meurtrière. Délivre-moi et sauve-moi des mains des étrangers, dont la bouche profère le mensonge et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes, bien développées dès leur jeunesse. Nos filles sont comme des colonnes sculptées, dignes d'orner un palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toutes sortes de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par dizaines de milliers dans nos campagnes. Nos bœufs sont féconds, ils ne sont point stériles. Nos brebis sont chargées, elles ne donnent pas de fausses couches. Il n'y a pas de brèche, pas de sortie, pas de cri dans nos rues. Heureux le peuple qui est dans une telle situation. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 34. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Mon âme se glorifiera en l'Éternel. Que les malheureux écoutent et se réjouissent. Exaltez avec moi l'Éternel. Célébrons tous ensemble son nom. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne les regards vers lui, on est rayonnant de joie et le visage de ceux qui cherchent l'Éternel s'illumine. Ce malheureux a crié et l'Éternel l'a entendu et il l'a sauvé de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les délivre. Goûtez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui se réfugie en lui. Craignez l'Éternel, vous 6 saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les lions éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi, je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger pour jouir du bonheur? Préserve ta langue du mal, et tes lèvres des paroles trompeuses. Éloigne-toi du mal, et fais le bien. Recherche la paix, et poursuis-la. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et 6 oreilles sont attentives à leurs cris. L'Éternel tourne sa face contre les méchants, pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Les justes crient, et l'Éternel entend, et il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement.
Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tue le méchant, et ceux qui haïssent le juste sont châtiés. L'Éternel délivre l'âme de ses serviteurs, et tous ceux qui se confient en lui échappent au châtiment. Psaume 35. Conteste, ô Éternel, ceux qui me contestent, combat ceux qui me combattent. Prends le bouclier et le pavois, et lève-toi en ma faveur. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils ont tendu leur filet contre moi. Sans cause ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils tombent dans la fosse et y périssent. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins faux se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, ils sont une cause de ma déréliction. Pourtant, lorsque eux étaient malades, je revêtais un sac, j'affligeais mon âme par le jeûne, et ma prière retournait dans mon sein. J'agissais en ami, en frère pour eux. J'allais courber, comme pour le deuil d'une mère, d'un homme en deuil pour son frère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi, de villes inconnues. Ils me déchirent sans relâche. Les impies se moquent de moi. Ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu? Délivre mon âme de leurs ravages, mon unique, des lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai parmi un peuple nombreux. Que ceux qui sont mes ennemis sans cause ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent des tromperies contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent leur bouche contre moi, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu !» Tu l'as vu, Éternel. Ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour mon droit, pour ma cause, mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah, nous en avons notre satisfaction. » Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti. » Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient couverts de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils jubilent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Qu'ils disent sans cesse, « Magnifié soit l'Éternel, qui prend plaisir à la paix de son serviteur. » Et ma langue célébrera ta justice, elle dira tout le jour ta louange. Psaume 31. J'ai mis ma confiance en l'Éternel au chef de chœur. Psaume de David. Ô Éternel, en toi j'ai un refuge. Épargne-moi toujours de connaître la honte. Délivre-moi dans ta justice. Incline vers moi ton oreille. Viens vite, viens me délivrer. Sois pour moi un rocher entouré de murailles, une solide forteresse où je trouverai le salut. Oui, tu es pour moi un rocher et une forteresse. À cause de ce que tu es, toi, tu me guideras et tu me conduiras. Du piège que l'on m'a tendu, tu me feras sortir, puisque tu es ma forteresse. Je remets mon esprit entre tes mains, tu m'as libéré, Éternel, toi, le Dieu véritable. Je les hais, tous ceux qui s'attachent à des idoles de néant. Je me confie en l'Éternel. Ton amour me fait jubiler. Il me remplit de joie puisque tu as vu ma misère, que tu as porté attention à ma grande détresse. Tu ne m'as pas abandonné au pouvoir de mes ennemis, et tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, Éternel. Je suis dans la détresse. Le chagrin me ronge les yeux, l'âme et le corps entier. Ma vie se consume en tourments,
mes années en gémissement. Les forces m'abandonnent à cause de mes fautes et mon corps dépérit. Mes ennemis ont fait de moi la cible de leurs moqueries. De mes voisins, je suis la honte et je fais peur à mes amis. Ceux qui me croisent en chemin s'écartent loin de moi. Ils m'ont rayé de leur mémoire. Me voilà comme un mort, je suis comme un objet qu'on a jeté. J'entends toutes les médisances que l'on répand à mon sujet. La frayeur règne autour de moi. Ils se concertent contre moi. Ils forment des complots pour m'enlever la vie. Mais moi, ô Éternel, je me confie en toi. Je dis, c'est toi qui es mon Dieu. Mes destinées sont dans ta main. Délivre-moi de la main de mes ennemis, car ils s'acharnent contre moi. Regarde-moi avec bonté, je suis ton serviteur. Viens me sauver dans ton amour. Que je ne sois pas dans la honte, ô Éternel, quand je t'invoque, mais que les méchants soient honteux et réduits au silence dans le séjour des morts. Qu'ils soient rendus muets tous ces menteurs aux lèvres fausses qui calomnient le juste avec arrogance et mépris. Combien est grande la bonté que tu tiens en réserve pour ceux qui te vénèrent et que tu viens répandre sur ceux qui s'abritent en toi, au vu de tous les hommes. Auprès de toi, tu leur donnes un refuge loin des machinations des hommes. Tu les préserves dans ta tente des langues médisantes. Loué soit l'Éternel, car il m'a témoigné son merveilleux amour lorsque j'étais comme une ville que l'on assiège. Désemparé, je me disais, il ne se soucie plus de moi. Mais tu m'as entendu quand je te suppliais, quand je t'appelais à mon aide. Vous, fidèles de l'Éternel, aimez-le tous. L'Éternel garde les croyants, mais il punit sévèrement les arrogants. Soyez forts et prenez courage, vous qui vous attendez à l'Éternel. Psaume 32. Heureux celui à qui la transgression est remise, à qui le péché est pardonné. Heureux l'homme à qui l'Éternel n'impute pas d'iniquité, et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Tant que je me suis tu, mes os se consumaient, je gémissais toute la journée. Car nuit et jour ta main s'apesantissait sur moi, ma vigueur n'était plus que sécheresse, comme celle de l'été. Je t'ai fait connaître mon péché, je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai dit, j'avouerai mes transgressions à l'Éternel. Et tu as pardonné l'iniquité de mon péché. Qu'ainsi tout homme pieux te prie au temps convenable. Si de grandes eaux débordent, elles ne l'atteindront nullement. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. Je t'instruirai et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai le regard sur toi. Ne soyez pas comme un cheval ou un mulet sans intelligence. On les bride avec un frein et un mors dont on les pare, afin qu'ils ne viennent point près de toi. Beaucoup de douleurs sont la part du méchant, mais celui qui se confie en l'Éternel est environné de sa grâce. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel et soyez dans l'allégresse. Poussez des cris de joie, vous tous qui êtes droits de cœur. Psaume 33. Le Dieu créateur et sauveur. Vous tous qui êtes justes, acclamez l'Éternel, car il convient aux hommes droits de le louer. Célébrez l'Éternel avec la lyre et louez-le sur le luth à 10 cordes. Chantez en son honneur un cantique nouveau. Jouez de tout votre art afin de l'acclamer. Car la parole de l'Éternel est droite, toute son œuvre est sûre. Dieu aime la justice et la droiture. L'amour de l'Éternel remplit la terre. L'Éternel a parlé, les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel. Et toute l'armée des étoiles est née du souffle de sa bouche. Les eaux des mers, il les amasse et les endigue, et il tient l'océan comme en un réservoir. Que l'univers entier révère l'Éternel, qu'il tremble devant lui, les habitants du monde. Car lorsqu'il a parlé, cela s'est fait, lorsqu'il a commandé, cela est apparu. L'Éternel fait échec au dessein des nations, il réduit à néant ce que les peuples projetaient. Les plans de l'Éternel demeurent pour toujours, et ses projets subsistent d'âge en âge. Heureuse la nation dont l'Éternel est Dieu, et le peuple qu'il a choisi pour qu'il lui appartienne. Du haut du ciel, l'Éternel regarde la terre.